Non aju buli penap lo, ase nongwe. Do we pen sitame, thik thai, jang thai. Thai lo. Patoi ke kangting di, paklak la pete non ke dap, kapor. Yo, arrange. Wow. Di, ado we arrange nap lo. Lake hong na thulo. Lake. Longe lo pini kangkui, ado kan ko rapo. Open your hearts to the Lord and begin to see the mystery that we are all together as one family. No more walls, no more chains, no more selfishness and closed doors, for we are in the fullness of God's time. It's the time of the great Jubilee. Saint John Believers Christian Church laga Silver Jubilee laga flag. Itu laga program shuru hobo nimite aru itu laga flag laga under te ami khan Pita, Putro, Pobitro laga naam te itu laga blessing hobo nimite ami Reverend N Khumba, Vicar General Believers Eastern Church, itu laga flag hoisting ami Pita, Putro, Pobitro laga naam te ami unfurl kuri ase. Eneka likhi kena ase, "To God be the glory." Isor nimite mahima hobo de. Saint John Believers Eastern Church, Malasi, 1998 to 2023. Silver Jubilee Celebration. Theme ase Liberty in Christ, Leviticus 25:10. Date, March 5, 2023. Pastors, missionaries bilak, nohole members bilak, ketiaba ami khan ete KBA laga Jubilee, aru ephale GL laga itu program, itu program, Jubilee koa bostu to ami khan to itu sal, jua sal he ami khan to 25 years hua karne itu bostu bilak, kotha bilak to hunai nai. Kintu 2022 pra hoi, ami khan etia Jubilee hoise, kotba dusra church te bi ekta duita church te Jubilee hoise, itu Malasi te hoise. Mane amar church etia dangor hoi ase mane na. Jubilee patise mane 25 years hoise koile tu dangor hoi ase. Itu karne ami Isor ke dhanyabad. Manu laga Jubilee he sai sai kena, manu laga pathor he sai sai kena, manu laga Jubilee laga message he huni huni na ami khan laga tu pura ketia hobo? Okay. Amar church te kotba tu 25 years na punchi kena Isor logote joa khan manu ki ase. Kintu Isor morom pra etia amar Malasi bi Jubilee hoise, 25 years hoise, matlab ami khan etia bacha nohoi. Bacha hoile ki hoi? Ma pra bhat khilabo lagibo, ma papa pra hodai bhat khilabo lagibo, kapra pindabo lagibo, gosol kori dibo lagibo. No more selfishness and closed doors, for we are in the fullness of God's time.